Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui shaˍ leh, พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi mehˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le naˍ, leh neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ พรบชาติพันธุ์ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a ve le naˍ, yaꞈ nyi chi ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh awˬ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˉ lawˉ peuˇ teˇ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, leh พรบชาติพันธุ์ chi ve awˬ hk'aw lo neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpawˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ. Shu neˇ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, neˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e haꞈ shaˉ leh, neˇ hui chaw ceuˬ maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, พรบชาติพันธุ์ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ liˇ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve daꞈ jaˇ ve hpawˇ tiˉ cawˬ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi lehˬ, neˇ hui laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh lawˬ ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hui chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ dawˬ tawˆ la ve lehˬ, hk'e k'o taˍ yehˇ ve lehˬ, 19 nyi 9 ha pa 2566 htaˇ kaꞈ taˍ yehˇ laˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˉ lawˉ peuˇ teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve uˉ peunˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e le yawˇ hui kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga chehˇ tawˆ-e sheˍ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui shaˍ leh, พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi mehˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le naˍ, leh neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ พรบชาติพันธุ์ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a ve le naˍ, yaꞈ nyi chi ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh awˬ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˉ lawˉ peuˇ teˇ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, leh พรบชาติพันธุ์ chi ve awˬ hk'aw lo neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpawˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ. Shu neˇ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ maˇ g'a fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, neˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e haꞈ shaˉ leh, neˇ hui chaw ceuˬ maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, พรบชาติพันธุ์ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ liˇ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve daꞈ jaˇ ve hpawˇ tiˉ cawˬ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi lehˬ, neˇ hui laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh lawˬ ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hui chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ dawˬ tawˆ la ve lehˬ, hk'e k'o taˍ yehˇ ve lehˬ, 19 nyi 9 ha pa 2566 htaˇ kaꞈ taˍ yehˇ laˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˉ lawˉ peuˇ teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve uˉ peunˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e le yawˇ hui kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga chehˇ tawˆ-e sheˍ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.